Hai, rimchaksoa ripengrang, ia angni gitalgipa video-na. Angni bimingkon Romen M Sangma minga, aro na·simang nisoenga Romen M Sangma channel-ko. Da·alde anga A·chik bi·sa lekka siang siang Hindi git ring·na changgripa talent donggipani chonbegipa video clip-ko mesokatgen. Uni dakgipa A·chik bi·sarangko bang·en nika. Mitamrang git ring·na changa, mitamrang English git ring·na changa, mitamrang chroknaba changa. Indiba iaba saksa bi·sa bilongen Hindi git ring·na changgipa ong·a. Dakemna uni chonbegipa kan·dikgipa video clip-ko anga na·simangna mesokatgen. Uni ja·mano na·simangba comment ka·atbo, ia bi·sa dal·ahode mai dakgipa bini aim-ara ong·genchim, uko na·simangba uiana man·aigenmo. Indimna video-ko nion like ka·bo aro subscribe ka·bo. Jerangan gital ong·e angni video-ko nisoengachim. Indakemna jerangan subscribe ka·manahachim, uamangko angni ka·tong gisik gimikchi mitelbea aro video-ko mikkangchiba niangkubo. Dake hai, anga da·ode video-ni clip-ko na·simangna mesokatna. हले दिल गा के सुनाएंगे हम तो, सात रंग है ये जहां रंगीन बनाएंगे, हाय हाय जिंदगी मिलके बिताएंगे, हले दिल गा के सुनाएंगे हम तो, सात रंग है ये जहां रंगीन बनाएंगे, हाय हाय जिंदगी। What are you doing? I'm drawing peace. जिंदगी मिलके बीती यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। थोड़े आंसू है, थोड़ी हंसी, आज गम है तो कल। De, ripengrang, da·ode na·simang ua chonbegipa bi·sani git ring·ako, lekka siang siang git ring·ako nikaha. Da·ode na·simangba comment-o janapatbo, ia dal·ahode mai dakgipa bini talent ong·gen aro bini aim-ara mai ong·genchim. No. Na·simangba pilakan dakgiparangko skangrangba nikengenok. Git ring·na changgipa, chrokna changgipako. Indiba biaba uarangoni saksamo, bilongen ga·sua lekka siang siangsa ring·engamo. Dimna, de ripengrang comment-o janapatbo. Aro gitalrangde subscribe ka·na gualpanabe. Mo, aro changsasai jerangan subscribe ka·manachim uamangko angni ka·tong gisik gimikchi mitelbea. De, pilaknan. Bye bye.